Bangai neupeulahara. Lakée ék, sabe-sabe lakée ék. Tapi neupeulôn. Okey. Allah. Bèk teugang, bèk teugang, Ceki. Soe nyang lakée ék nyoe? Lakée ék lagi rimba tam. Okey, ka lheueh. Ha, beutôi. Rimba ka lheueh. Soe lom? Keuneuk peupeunoh lom nyoe. Enteuk watée ka peunoh neubuka lagu iték na, manok na atas si, mita ayue bagah. Iték na, manok na, keu malam minggu nyoe. Tuwoe ku payah malam minggu nyoe. Assalamualaikum, Teungku Syaki. Waalaikumsalam. Tuwoe ku malam minggu nyoe hana tôp-tôp. Tuwoe kira. Ilong hai meunyoe droeneuh ka peue room ku like hai, ku ikuti, ku follow. Bèk teugang, bèk teugang. Hana muphom lé. Okey, ku peunoh deh, ku peunoh deh. Hana tinggai ku malam minggu, hana tôp-tôp nyoe. Nyoe malam minggu sak lagu Teungku Syaki saboh. Lagu deungon nan Teungku Syaki meunanglah PA. Kan Teungku Syaki? Jeuet, jeuet, peugah pat lagu nyan. Karang, karang keudroe aju. Karang aju. Nyoe hana, laén hana lakée, hana, nyoe pemuda kota beriman. Neulakée ap kiban cara droe private nyan. Komal apa kheun akun private nyoe peuék droe kiban hana lakée ék. Oh, that paih-paih droeneuh. Lakée ék ya keunoe. Assalamualaikum, Syaki. Waalaikumsalam. Jadi kiban ka, silakan. Syaki, na ka pembahasan deka-deka nyoe. Ha, engkeu, watée ék keunoe beuneuteupeu ilée, beuneudeungoe ilée yub, baru lakée ék. Tapi hana upeue lé, duek lé timang lé. Nyoe buka lagu iték na manok na, duek lé singoh lé. Nyoe malam minggu. Tu tatamong lé masalah deka-deka. Preh lé beuh. Ho lom lakée ilom, lakée soe lakée ilom, lôn peupunoh lé. Follow, follow, hana follow, hana peureulée lah, nyoe. Ha, kasih hana lé, hana lé, hana follow. Bai follow tu. Abat na MD di miyueb. Bai peuék lé MD nyang di hai kontrol rong hana follow hana kupeuék abang. Oke, lanjut Teungku Keujujuran peue keuneuk peugah haba nyoe. Aji cuba ulang kembali. Gét, assalamualaikum Syaki teuka-teuka. Jadi, beudôh. Syaki kan, hai masalah dika-dika nyoe kan. Jadi, ilong na pengalaman, masih pengalaman pribadi. Cuman hai mungkin ta-share cit bak grup nyoe, hai droeneuh pih sering neupeugah karena droeneuh sering bri neupeumbangkit seumangat ureueng-ureueng nyoe laén kan. Jadi beuneuh, ilong na pengalaman, ilong keureuja bak saboh perusahaan Italia. Jadi hinoe na doktor dari Chechnya, Rusia, pecahan Rusia. Jadi rupa jih doktor nyan muphom masalah Aceh dan geuh nyan geubaca buku Wali. Cuman walaupun hai bahasa Indonesia geuh nyan baru-baru jeuet, jadi ada payah-payah bacut. Jadi seunang geuh watée meurumpok ngon ureueng Aceh. Keubeutulan bak lôn keureuja nyoe na ureueng Aceh cuma padit droe sagai. Cuman ilong nyang galak-galak peugah haba masalah lagée nyan karena gobnyan prang nanggroe Aceh nyan kan leubeh kureueng lagée nyoe. Ya, ban. Jadi meunurot gobnyan, meunurot pembahasan lôn ngon gobnyan, meunurot gobnyan, itanyoe salah langkah bacut sagai gobnyan. Ya. Jadi karena geutanyoe keubeutulan ka tacok damé kan. Meunyoe ureueng Aceh nyan memang opsi phon teutap damé cit ngon Rusia. Cuman ureueng nyan han itueng karena kreueh daripada ayah Ramzan Kadyrov, apa nan, Ahmad Sila. Tentera gobnyan, nyoe, tentera gobnyan kreueh Ahmad Sila nyan, tentera Ahmad Sila. Jadi, ujong-ujong kan jipeudong pun negara federasi. Federal. Saban lagée Dagestan, gampông si Khabib, Nurmagomedov. Awaknyan kreueh Imam Syamil, Abu Syik si, awaknyan, si, siapa nan? Abu Syik si Khabib, Imam Syamil, kreueh Imam Syamil, lagée nyan cit rhot. Cuman itanyoe ka leupah cok kan ka suah mita solusi laén, hana jeuet solusi lagée nyan. Jadi bak meupeugah-peugah dua meuh, lôn tanyong ilong solusi jih kiban nyang kira-kira cocok untuk Aceh. Ya, lôn tanyong mak jeuet tapeugah nyoe hana merdeka meudeh, negara federasi lagée ureueng droe lôn peugah kan. Jadi geupeugah lé gobnyan, jalan solusi jih nyang phôn nyoe beuna partai untuk nasional nyang phôn. Ya, setidak jih hana merdeka, istilah jih, itu yang berat diperhatikan daripada provinsi lain. Yang kedua, perang lom nyan. Nyan nyang geupeugah nyan kan, opsi jih dua boh nyang geupeugah. Ya, nyang menurut droen kiban, Syeki? Nyan hana payah dibantah. Nyang tapeugah-peugah nyan meunan cit. Tapi nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, soe nyang komando prang? Soe nyang komando peue nyang na di Aceh? Hana. Nyang na nyoe deka-deka di uroe Tuhan, tapi komando sapeue tan. Nyoe nyang lôn bahai bunoe, berarti nyang ata droen peugah nyoe tajabarkan beuna lhèe boh keukuatan. Nyang ata droen peugah, tajabarkan uroe nyoe keukuatan dalam nanggroe seunang hana seunang nyang na MoU Helsinki nyan. Kiban cara taperjuangkan beumeuhasé tingkat level nyan ilèe. Peue self government ikheun, peue federasi ikheun. Padahai meunyoe selesai lagèe kèe janji bak MoU Helsinki nyan ka saban standarisasi federal jih. Beda federal, tanyoe hana jeuet tapeugöt teuntra droe teuh sebagai pertahanan. Meunyoe federal ka jeuet peugöt, ka jeuet peugöt teuntra droe sebagai pertahanan. Geutanyoe hana jeuet bak self government nyan. Malah ibubarkan teuntra. Mantong pakai teuntra RI, polisi RI, mandum pakai. Tetapi wewenang tu ka na. Tapi wewenang nyan mantong hana soe ék perjuangkan. Karena pakon? Bah, deka, deka. Tapi kekuatan nyang deka nyan hana. Ya kan? Karena hana regenerasi lagèe Wali. Wali regenerasi dari Abu Beureueh. Na wali nyang lagèe droe peugah, lagèe si Ramdan Kabirot, ya Haji Keureuh. Gantoe keuneuk jih. Ha, geutanyoe hana meunan. Ya kan? Hana meunan. Jadi hana kekuatan nyang kheun meunyoe istilah awak di Indonesia Soekarnoisme. Kekuatan Soekarno i gob na, geutanyoe kekuatan waliisme atau Hasan Tiroisme. Itu hana kekuatan nyan. Karena itu mandum peureulèe droe pemimpin. Tapi hana beuhe tacok sikap bak struktural nyan. Ha, maka mulailah bak sistem pemerintahan nyang na di Aceh ilèe. Cok pemerintah nyang na di Aceh uroe nyoe. Oke? Jadi nyan selesaikan ilèe. Luar dan dalam selesaikan nyan ilèe. Nyan saboh. Yang kedua, kembali lagèe droe peugah. Peugöt manajemen pemerintahan di pengasingan. Nah, peugöt manajemen pengasingan, karena lam nanggroe hana tapeugöt manajemen di negara di pengasingan, peugöt luar nanggroe ilèe. Beuna presiden negara nyang meugantoe pada wali kekuasaan di Tiro. Hana cit lom. Ha, nyang keulhèe, lagèe droe peugah lom. Peugöt beuna kekuatan-kekuatan nyang memang mampu melobi, melobi internasional. Nyan pun tan. Karena itu le takeureuja bak pabrik tu, le takeureuja restoran gob tu. Nyang peugah-peugah Aceh Merdeka nyang ék watèe. Sedangkan nyang carông-carông han item. Karena hana regenerasi Soeharto, apa kheun, walisme atau Hasan Tiroisme. Hana. Jadi nyoe persoalan. Na Karim Tiro, han item. Na Musanna Tiro, dimiyueb rata-rata. Hana mampu. Hana geujeuet, hana beuhe. Ha, jadi, beuna diék di ureueng laén, ka meukaleueng. Ék ureueng laén saji, neujak droeneuh nyang hana dasar wali Teungku Hasan di terorisme saji. Neuék droeneuh carông. Ha, meukaleueng awak nyoe, itanyong, pat droeneuh meurakon. Itanyong, peue na tuwong wali, na peutuwong wali. Nyoe jeuet keu persoalan di Aceh uroe nyoe. Maka oleh sebab nyan, seunang hana seunang teungku keujujuran, uroe nyoe nyang jeuet taproses adalah nyang na di Aceh dilèe tentang apa kheun MoU Helsinki atau UUPA. Ha, nyang keudua, beudôh beuna geurakan laén nyang beuhe. Nyang beuhe lagèe wali beuhe, na, walaupun kon dari Hasan Tiroisme. Ha, mungkin meunan teungku jujuran nyang jeuet lôn peugah. Nyang droeneuh peugah nyan sangat beutôi lagèe peue nyang dipeugah di rakan droeneuh di Itali. Peue mantong tinggai di Itali droeneuh? Ilôn kon di Itali, Syeki, di Singapura. Cuman jinoe ka lôn pinah keureuja u Indonesia keunoe. Cuman mantong bak perusahaan Itali, perusahaan Itali. Oh, perusahaan Itali, perusahaan Itali, sorry. Perusahaan Itali, sorry. Oke, hana meudaleh. Ka beureh nyan. Ha, nyang keumeunang jawaban lôn teungku keujujuran. Kon keujujuran hai Syeki hai, keujruen. Oh, keujruen kau. Alah, keujruen, ha, keujruen. Jadi nyang keuban kan, hai maksud jih meunyoe keuhebatan wali memang awak luwa diakui. Sampai nyang keu doktor nyoe mantong, doktor di klinik awak lôn nyoe mantong, ibaca buku-buku wali, nyan ban berarti hebat keu istilah jih kan. Geutanyoe nyang keu di luwa nanggroe lagèe droen haba droen peugah bunoe kan, memang na kuat persatuan, apalagi miseu lagèe Aceh nyan, ijih meunyoe nyang mak ma cakap tapeugah nyang meusangkot ngon Islam, memang nyang jeulaih-jeulaih meudeh kan ka deuh taeu bak video YouTube dan Instagram dan lain-lain jih kan, jeulaih bantu. Nyang ban, geutanyoe seubeutôi jih harus beuna lobi nyang lagèe nanggroe Islam meunan kan. Nyang ban, meunyoe nanggroe kafé, ujong-ujong memang na keupeuntengan kan. Kan persoalan jih meunoe keu Jurun, persoalan jih hana ureueng jak, kalau peugah. I kamoe watèe kamoe di Australia Teungku Jur. Muphom Ramos Costa watèe awaknyan ka keumeurdekaan awaknyan. Muphom awaknyan peue peugah, Aceh Phoenix. Aceh nyang lheueh kamoe kah ikheun. Lheueh kamoe kah. Sampai uroe nyoe hana ureueng jak bak timoh-timoh jak lakèe sokongan, bèk tapeugah nyang hana taturi lé. Nyang na deka, deka. Woe lé keureuja pabrik, lé keureuja restoran. Peugah deka, deka. Nyan keunan. Jadi memang geutanyoe hana lom na ureueng nyang carông, nyang beuhe, nyang jeuet cok alih daripada kegagalan nyang ka teujadi 1976 nyan. Hana Teungku. Nyoe lôn peugah bunoe. Kenapa kon? Nyoe no money. No money. Watèe tapeugah peulepeng ka beungèh. Ha, maka beuna manajemen nyan. Jadi ureueng-ureueng berjuang nyan iji na manajemen keuangan nyan. Maka geupeugöt di wali meuntroe keuangan. Sehingga péng nyan beuterfungsikan manajemen keuangan nyan beujeuet tamita péng. Peue bak sumber minyeuk gas. Ha, meunyoe tapeugah tu ka beungèh nyan. Rak wali geuteumé sumber péng phon kon bak oil nyan. Ijok di Amerika. Meunyoe tapeugah ka beungèh ureueng tu. Oh, bèk na peugah-peugah meunan. Ha, tu ka karu lom. Ha, kan? Jadi bèk na péng na beujuang kiban cara. Bèk na péng ureueng Aceh beujuang, jak ngi tangen, pakai pakaian khoh-khoh. Nyan ureueng peujuangan. Kiban cara keuneuk beujuang. Nyoe Teungku keu Jurun nyang harus tabri peumahaman-peumahaman bak bansa tu. Ha? Maka uroe nyoe hana manajemen keuangan, peugèt péng droe, keureuja bak pabrik lagèe di Denmark, 35 juta gaji tahitong ngon péng awak Denmark nyan, 35 juta. Pabrik 20 juta, tinggai 15 juta. Ha? Kiban cara keuneuk peugöt peujuangan 15 juta. Igoe watèe peugöt pertemuan bak hotel, miliaran sigoe peugöt. Itu nyang ngon péng 15 juta nyan. Kiban cara keuneuk peugöt peujuangan. Nyoe lôn peugah peureulèe beuna peumeurintahan neugara di peungasingan nyang jeuet meukoordinir péng. Pat keu guna péng meunyoe kon di Aceh. Na sumber minyeuk, na gas, na meuh. Tapi han jeuet tapeugah, nyan ata sambung jalan Indonesia. Karena itu negara nyan meunan puta-puta aju-aju. Akhé jih sapeue han jeuet tapeubuet. Ha, apa han jeuet tapeubuet? Nyoe han jeuet, jéh han jeuet. Nyang jeuet kiban, ureueng peugöt peujuangan beu-ék tangen. Ureueng peugöt peujuangan beukhoh badan. Nyan nyang jeuet cara, oh, kiban cara peugöt peujuangan. Nyan meunan keu Jurun. Lanjut. Nyoe ka beutôi nyang hai, mudah-mudahan tameulakèe bak Allah akan nyang ka meunang nyoe. Tameulakèe bak Allah berarti kan istilah tapeugah haba walaupun ikheun lé ureueng nyoe ka sajan musoh, ka meuseurang musoh. Mudah-mudahan gobnyan geucok prinsip Teuku Umar. Nyan ban. Berarti geumeusaboh ngon musoh, ujong-ujong geucok musoh keu meunan. Hai, mudah-mudahan tameulakèe. Hai, walaupun dengan hana saban cara lagèe nyan, mungkin dengan cara laén. Bèk sampai di Andaman nyan ipeudong modul terapung tu ka kacau. Karena bak lôn keureuja nyoe nyang ipeugöt modul ngon cok minyeuk lam laôt bak lôn keureuja nyoe. Oil and gas kan. Dan na lôn deungoe isu Andaman nyan meunyoe cocok harga hinoe ipeugöt bak lôn. Nyang ban dan isu jih kon nyang pasak bumi, nyang model terapung. Karena antisipasi takot na pergerakan. Ya, na pergerakan dari masyarakat ataupun ex GAM. Tinggai tarék ya kan. Tongkang lhèe boh standby nai, tarék aju lam satu pu pi. Ya, ban nyoe teungoh nego harga. Göt, Teungku Keujrun. Hai nyang lagèe-lagèe droe ka na wawasan lah, ya kan? Ka mangat tadiskusikan. Iék di awak deka, deka. Nyang lagèe na tulisan. Nyang ipeubuet i Fajri peue cit bak PBB. Watèe tajelaskan tu, sansai Fajri ka pakèk sayeuep i. Ka lheueh tapeugah nyan adalah ureueng-ureueng nyang memang na geupeugah-peugah masalah Aceh Merdeka, tapi kon meunan keukuatan Aceh Merdeka. Kon hanya sekedar dia ikut bak definisi-definisi human right, kemanusiaan. Ya, tanyong lé indigenous people, padub droe keu awak Aceh nyang mantong udép, bi laporan nyoe, nyang mantong udép 3 juta teuk. Ho, nyang laén ho, 20 juta ka keumah teuh. Ka habéh lam prang. Nyang keu meunan tok tabahas. Ijih nyang peureulèe takeuneuk peugah lom, beuna negara-negara nyang teng songkong reuncana keuneuk cok merdeka. Peue lewat referendum, peue lewat muprang. Nyan. Nyan meunyoe nyan tabah enteuk, oh, bèk peugah-peugah, gak ipeubuet. Beutôi tapeugah. Nyan dipeugah-peugah peubuet meunan nyoe hana salah. Nyang na ASNLF. Cuma nyan keuh tamong-tamong bak DPC meunan. Kon diagendakan untuk dibahas rencana Aceh Merdeka kon. Cuma tajak tamong, brat droe jeuet tamong keunan keutika na jalur. Dia jak peugah-peugah meunan. Contoh, ya, lagèe contoh miseue inoe di Jakarta miseue. Di sinoe na Taman Ismail Marzuki kheun. Bak Taman Ismail Marzuki nyan, sabe na dipeugöt diskusi-diskusi publik. Na dipeugöt diskusi publik. Nyan barang gasoe mandum. Ha? Nyan aktivis-aktivis jih duek inan keudroe. Ha, nyang kuh-kuh badan tu duek inan peugah-peugah haba keudroe. Ha? Untuk peudép memori, utak tu. Tapi tujuan-tujuan akhé jih hana. Ha, nyoe nyang peureulèe lôn keuneuk peugah bak uroe. Teupeu salah, hana salah. Ha, sikureueng-kureueng jih ka na lah ureueng beuet-beuet bendera di luwa nanggroe. Hana salah. Tapi nyang peureulèe peugah, peujuangan jih harus terstruktur jih. Harus beuna manajemen jih. Phôn beuna sistem pemerintahan negara di pengasingan. Nyang keudua, beuna utusan-utusan jak mita negara-negara dukungan. Beuna komunikasi, kiban cara. Lagèe wali, watèe geujak saboh-saboh nanggroe, ipreh gobnyan. Ipreh di pasukan-pasukan di nanggroe nyan. Sedangkan geutanyoe tajak keudroe teuh, tateubiet keudroe, tawoe keudroe teuh. Nyan arti jih gohlom na sekaliber donya keu Teungku. Maka peureulèe tokoh sekaliber donya. Nyoe nyang peureulèe neupaham di ureueng droeneuh. Bèk galak-galak, deka-deka, jak lam gli limong droe, salop li muka. Nyang kon na poh droe keudroe neuh, hana meucap. Sedangkan peujuangan Aceh Merdeka nyang jeuet peugöt Aceh Merdeka, lhèe boh keukuatan. Nyang saboh gubernur, pemerintahan nyang na di Aceh, nyan nyang jeuet peugöt Aceh Merdeka. Meuitem, meuitem, geuta jih mantong item, apalagi geutanyoe. Nyang hana keumampuan, peue tapabéh droe teuh. Nyang keudua, lagèe lôn peugah bunoe, ureueng nyang parlente. Ureueng nyang ka wangi badan. Ureueng watèe peugöt pertemuan lam hotel-hotel mewah. Kon sambil-sambil plueng peugöt pertemuan. Nyoe ureueng-ureueng lagèe nyan. Nyang keulhèe, peugöt sistem pemerintahan. Nyang guna pat na ata nyan. Nyoe nyang peureulèe lôn peupaham bak ureueng droe. Gèt deka, deka tiep malam. Oh, kamoe ureueng netral. Oh, kamoe ureueng Aceh Merdeka. Sang-sang kon Sabang iduek. Na negara Aceh Merdeka Sabang. Nyoe nyang peureulèe lôn peupaham bak ureueng droe bahwa Aceh nyoe lam NKRI, Teungku. Geutanyoe teungoh tapeugöt peujuangan, tapi hana lé keukuatan peujuangan nyang na nyang keu di Aceh uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe kiban cara tameusaboh droe teuh bak gubernur ideologis nyoe. Seumoga beujeuet taseuleusoikan masalah MoU. Oh, hanjeuet, nyan awak sambong jaroe Indonesia. Nyang keu meunan-meunan sabe-sabe tanyoe Teungku keujur. Maka han jalan-jalan peujuangan nyoe. Ha? Ureueng nyang peugah-peugah nyang peue? Cit ureueng cawa-cawa semen barangkawi di Malaya. Jak u Eropa. Mangkat oh keudroe wawasan. Dari Malaya sipak dia u Denmark itu. Hana plueng-plueng laén. Geutanyoe proses. Dari tajak di Medan, dari nyoe Pekanbaru, Pekanbaru, dari Jakarta, Jakarta, tawoe, tateubiet Malaya, Malaya tajak u Singapura, u Thailand, baru troh di Australia. Ka na talewati nanggroe-nanggroe. Nyoe kon na atai sipak di Malaya, di UNCR, troh di Denmark dulu, troh di daerah Sweden, daerah Eropa. Nyan atai nyan dari rumoh bak keureuja, keureuja rumoh, rumoh keureuja. Padum na hubungan. Inoe ka na map, ka jeuet ibuka map, atai jak-jak ka meuho jak. Barokon meunyoe hana diapai jalan dari rumoh keu rumoh, lalu keu keureuja, sampai haji woe. Nyoe nyang peureulèe neupaham lôn droe, syedara. Sekarang apa? Memang hana ileumèe tanyoe. Memang hana pergaulan geutanyoe. Kon memang dasar tokoh. Lagèe wali tokoh. Memang pejabat wali. Pejabat, ambasador saboh di apa, di Amerika, lepas pada buah nanggroe na sebagai perwakilan khusus daripada Indonesia. Akhirnya na komunikasi ngon ureueng-ureueng nyang seujajar ngon gobnyan. Geutanyoe tajak tarah pingan gob. Kiban cara keuneuk peugöt diplomat. Watèe tapeugah ka beungèh. Ureueng-ureueng carông hana ijak. Karena pakon? Meuteun ngon awak-awak nyan dong di sebagai PM, PNAD, ketua majlis nyoe, ketua majlis jih. Tapi sahoe hana jak. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah bak uroe meuulang-ulang. Seumoga bèk keureubeuen rakyat sia-sia. Ka sép keureubeuen 25.000 droe. Nyan wali nyang na keumampuan. Apalagi tajak geutanyoe. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah bak ureueng droe. Lanjut, Teungku Pemuda. Pemuda, peugah haba aju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, meunoe, Syekh Pak Presiden kan? Hai, ya. Ka sidroe tokoh. Ilôn nyoe kan na empat di Peureulak di pesisir lah. Jadi meunoe solusi bak lôn bacut. Meuseu talobi keudeh nyan, beujeuet tameukat tirôm-tirôm keu kantô PBB. Na cara? Neuplueng na mita iték-iték, na mita kaméng-kaméng, neupap kaméng-kaméng droe. Mangat mantong deungoe. Habéh ya pacam. Keunoe gob teungoh serius, ipeugah ba ma-ma keunoe. Lanjut. Lanjut, Teungku Gusur. Bang Rimba mungkin na peue keuneuk peugah. Lanjut, Bang Teungku Rimba, lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, ka cocok lagèe Teungku Kejur peugah ngon droeneuh kon, Pak Ayub na taping-taping, tin na peumbahas lam malam nyoe. Meunan ilèe, Teungku Kejur, hai cocok nyang meunan tadeungoe lé meunoe kan. Dak Teungku Syeki pih peugah, tujuan lagèe nyan cit ka meunan. Nyan. Nyang meunan Teungku Kejur ka cocok nyan. Ha, ci nyan lé lom, tasimak lom kan, teuk mungkin pat jeuet tapeugah, tapeugah ka meunan. Ya, meunan Teungku Kejur. Jak Teungku Fir'aun lom. Tak pala ipeugah emosi ayah ke? Ya, pangkat meukat tiroe meudeh kan tu WB kon, kon lagèe tayue pap kaméng-kaméng keudeh jih. That paih kan. Sawa, sawa Teungku Syeki, sawa, sawa. Hana urusan ka treun, ipeugah droe peureulak, ya baba nan peureulak nyan ban ureueng peureulak kon, ya baba nan peureulak jih nang peucap. Oh, meukeutap peumalèe-malèe gampông lôn, lôn peureulak tinggai buet nyang kangkang buet ipeubuet. Anggu. Maka kujak pap kaméng. Saba. Ha, kujak pap kaméng. Oke, lanjut soe lakèe ilong. Nyang jeuet-jeuet diskusi lah. Geutanyoe nyoe teungoh tabahas soe rupa, ya, awak lakèe, macam-macam awak lakèe. Di-follow hana itu. Karim Nisam. Ha? Lakèe meugasui-gasui. Ilong. Bubul. Level beubeda sapo. Tapi lakèe hana itu. Sineuk bungong hai jeuet peutreun nilai watèe. Kiban cara lakèe bak Komal Presiden. Keu Fir'aun, ilakèe dan tapi hana pre-pre dikirim peue-peue nyang na di dalam. Oh, tak baik bi malam-malam minggu nyoe, jeuet tabloe rukok siat treuk. Ha? Rukok nyoe ka abéh. Ha, malam minggu. Ya. Keuneuk kalon lé, keuneuk cek padub ka ikirém ni. Nyan mandum Fir'aun nyang kirém. Keuneuk cek lé. Oh, mahai ka 2K. Beureutoh nyaréng 2K. Hah? Nyan Fir'aun satu-satunya nyang ngirim. Hai laén na bacut-bacut sapo. Mong naseh Teungku Fir'aun. 2K meukeuthan. Ka jeuet tacok lhèe boh rukok kan. Keutat gawak droeneuh pih. Keu Fir'aun hai Teungku. Iya, na apa Teungku Fir'aun pun dah nan labu. Asai bèk buet lagèe Fir'aun. Ka beutôi, ya. Nyang keu meunan Syeki hai tameulakèe, berarti nyang keu lagèe nyan tameulakèe droe keu Mualem eunteuk beujih kan. Hai sabab Mualem kan orasi han jeuet keu, karena kan kon orator. Meunyoe Mualem kan leadership. Ha, nyoe bak lôn kalon kan. Jadi, bisa jadi, peue-peue nyang taharap lé geutanyoe mungkin nah ka hana 100 persen, kadang 70 persen. Leupah kadang kan? Maka keudeh dalam tu, meulakèe, leadership jadi. Assalamualaikum, Bapak Presiden. Waalaikumsalam, Teungku Karim Nisam. Silakan. Kiban, Pak Presiden? Nyoe kiban nyoe? Awak nyoe ka igugat deh. Ai igugat, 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 pane na nyan. Nyang lagèe awak pot tembok. Ya keuneuk peugah kekacauan lom. Bunoe putra komporsiper ikheun putra nan. Komporsiper, ya. Mam bagah dah komporsiper awak nyoe na trok seuminét bunoe. Ya. Ata Cibus kan? Ata Cibus peugah kan? Cibus ngon Ata Cibus, Cik Padil kan? Cibus. Cibus. Hana Cik Padil hana teumé jak. Hana jak, ah. Hana, Cibus nyang na jak. Jadi nyang keumeunan Teungku Karim, bèk lé neubahai 01, 02. Kan nyoe teungoh tapeugah solusi deka-deka ukeue lé. Meunyoe gubernur, insya Allah nyan hana mampu digugat. Karena Jakarta nyoe rayeuk that peutimbangan. Bèk jak peugöt lautan api lam Aceh gara-gara jak peutheun Cibus-Cibus nyan. Ha? Jak peujaga Cibus sidroe nyan. Ngon Ikosar dua ai akan han cegah lé untuk terjadi lautan api lom. Nyan göt that na peutimbangan awak Jakarta. Hana ya respon. Bereng ju tapeugah orasi. Ya. Bapak dah bereng, insya-Allah, andok. Teungku Fir'aun dan awak luwa kiban ayah ke. Angke awak lah deka, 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 deka. Macina, Bang Fir'aun, macina. Ha, mandum kupi. Asai ék keunoe, beutôi-beutôi, bèk lé peugah, oh, si Bush, si Bush. Hana peue lah si Bush, si Bush nyan. Nyan jih ka selesai urusan jih. Ha, tinggai preh pelantikan dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neusambung pembahasan tanyoe ngon Teungku Keujron lé Syeki, nyang mangat tadeungoe nyan. Lagak. Lanjut Teungku Keujron ilèe. Ibi penjelasan Teungku Keujron lom. Peureulèe ata-ata lagèe nyan untuk tanyoe teupeue kan. Jadi bèk peugah haba bangai sabe, nyoe pemilu, program pilkada habéh ka lheueh, jadi tanyoe nyoe bèk tabahas lé dau likot, tabahas dau keue. Ha, pakriban peue kah? Mungkin noe perjuangan, kena perjuangan lé ukeue. Oh, beutôi, ya. Jadi, boleh lôn peukuat bacut ilèe. Keujron na cipreh lé siat. Nyan lagak bak kheun tapike inoe dau keue, bèk lé ata jameun-jameun nyan ka brat that nyan. Ha, ka lheueh lôn ulang-ulang sabe-sabe. Bèk deka, deka, deka lagèe jameun sabe-sabe. Lagèe jameun Belanda, jameun Jepang, jameun Use nyoe, Use. Até taeu, até tacék, rhah pingan gob. Jak bak pabrik. Kiban takeuneuk peugöt deka-deka lagèe nyan. Oke, nyang ka saboh deh. Nyang keudua, uroe nyoe beutapahami, alhamdulillah ka ék tahentikan keumeunangan si Bush nyan nyang na ingin ijih keuneuk peugöt Aceh beusaban lagèe provinsi laén, sekuler jih. Gaya-gaya barangkapeue jeuet, nyan ka ék tahentikan. Nyoe adalah saboh keumeunangan tanyoe. Dan kemudian ka ék tapeumeunang Muzakir Manaf uroe nyoe, bahwa akan jadi gubernur dengan misi yang sangat relevan daripada perjuangan yang gagal, yaitu menjadi Aceh yang Islami. Nyoe kiban cara di dalam pemerintahan Muzakir Manaf ukeue nyoe, beubeutôi-beutôi Aceh ukeue nyoe dalam saboh-saboh kebijakan nyoe harus bermusyawarah dengan ulama, nyan kheun Aceh Islami. Jadi lakèe peunutoh ulama, nyan Muzakir Manaf menyatakan keudroe lagèe nyan. Nyang keudua peugah Aceh nyang maju. Ya, lagèe ata Teungku Keujron peugah uroe. Bahwa geutanyoe uroe nyoe harus beuék taimplementasikan daripada UU PA nyan yang menyangkut dengan hak-hak Aceh dalam mengurus secara ekonomi. Nyan na jih diatur. Adalah Aceh punya hak 70% ngon 30. 30 Jakarta, 70 dia. Nyan ka saban lagèe nanggroe federal. Tinggai nyan gohlom ék talaksanakan. Kiban cara keuneuk cok merdeka. Nyang inoe tapeugah haba RI ngon Aceh, Aceh ngon RI ngon bahasa Indonesia jak peugah haba. Kiban cara tajak u luwa nanggroe harus tapakèk bahasa Inggris. Nyan bahasa Aceh mantong gohlom ék taselesai.